Kusikuykunata rikuchunchu. Awqakuna puririchunchu. Aswanmi sumaq allin taqipi hina kawsayta munani Pachamamaq rurunta hina ñawpaqman allin chaninta chayta munani willaquma. Qan rimarikamuy mayman kunan tukukunqa kunanqa Apu Inti taytanchisman sumaq puqusqa ahata haywayrikusaq ch'akinitan qusaykunaypaq. Haywarimay! Tayta, hatun kuraqi sapan taytallay, qan yachanki tuta p'unchay kananta apoyay, tukuy sonqoywanmi qanta mañarikuspa kay puqusqa aja allin qori saramanta ruwasqa akllaykunamanta sutiykipi sumaq kallpayniyta chaskirikusaq kay ch'akiyta hap'ikuspa hina, taytallay. Apu Wanaqawri, qanmi sumaq llaqtay qhawaq. Apu Pachatusan, sumaq apullay hatuntan qhawariki wata watan. Apu Machu Picchu qaqa rumiykipi hina ari hatun kawsay tarikuchun kay sumaq mawk'a llaqtaypi. Apu Puma Orqo ancha munasqay apullay, qampas allin chanin kusikuy kawsaykunatan qhawarimunki kay llaqtaypi. Apu Saqsay Waman, waminkakunaq rimaynin allin chanin qhaway. Pachamama sumaq kawsay. Tayta, kunanqa sumaq mañakusqaykiman anqusaykusaq kay kuraq churiki Inka Pachakutiq. Apullay, kusikuymi tarikuni kunan. Sunquymi llanllarin allin chaninta qhawarikuspa kay ajaqa Lluy llaqtakunaypin sumaq kawsaykunatan churarin, ch'akiyniytan qasnun. Sapanka llank'akunapi tarikuqtin, Pachamamaq rurunmi chay tarikun. Apuy, sumaq poqosqa aja, anqusaykunin sumaqta sutiykipi. Willaquma, ancha munasqay wayqey, kuraq wayqey, chaskiway, qanpas mañakuspas suq'uy. Willaquma, Inti taytanchismanmi haywarinchis, kusikuypin chaskiwanchis kay sumaq aqanchista, lluy chanin qhawayninpin kunan suq'uyukunchis. Kaymi hatun kawsay tarikun wata wata.